Da ni yma yn Gwobrau'r Selar, heno yma. Dych chi'n gwylio Hans ag efo fi, mae Mr Phormula, Ed Holden. Sy'n mynd, ti'n iawn? Dwi'n mynd bad o gwbl, diolch, ti'n iawn? Ti di perfformio'n barod? Do, tad. Sy'n dath i? Do, wych, ie, really cool. Just set solo to, ni di plannu fallan heddiw. Cyn cyrraedd, gysi quick run. Wedyn, sut yw hynny, a syth i fewn, a wedyn cyn i fi troi rownd o'n i di orffan. Fel a ti fod i wneud? Ie, oedd o'n just in out, bang done, so ie, na hapus iawn. Be sy'n digwydd yn byd Mr Phormula ar hyn o bryd? Ti'n eitha prysur efo bîtbocsio, wyt? Ie, a rhan fatha y cystadlu a be dwi'n neud ar y funud, so yn amlwg mae'r peth gweithio yn mynd rownd y rîl. Ond ar rhan y cystadlu, gyda i mis Awst blwyddyn yma, dwi'n gynrychioli Cymru yn y pencampwriaeth bîtbocsio rhwngwladol yn Berlin. Yn Berlin? Ie, yn Berlin. A nes i ennill cystadleuaeth rhyw 2 wsos yn ôl yr enw Flowcase o'r yn Caerdydd. So am hwnna ar agor i pawb yn Prydain. So nes i ennill hwnna. Os o wobra i gael am wneud hynna, neu ti'n cael symud ymlaen? Ie, yn hwnna. Ie, nes i gael yn y Flowcase a nes i ennill microphone, cwbl o t-shirts a falle a ffram. Mae'n pretty cool. Ond yn amlwg yr un mawr ydy'r World Champs, so hwnna mis Awst yn Berlin. Wyt ti wedi gorfod cystadlu yng Nghymru mwyn cael cynrychioli Cymru, neu dyn nhw jyst yn dewis? Ie, fel yn digwydd. Mae'r un rhwngwladol yn digwydd pob 2 mlynedd. So beth sy'n digwydd, mae pencampwriaethau wedyn yn yr gwledydd efo 2 flynedd o gael enillwyr. Wedyn maen nhw gyd yn mynd efo gilydd. So mae yna rhyw 10 o'n ni gyd yn mynd i cynrychioli Cymru. So ie, dwi'n excited iawn. Ti wedi gwneud y gystadleuaeth yna o blaen? Dim yr un rhwngwladol, de. Na, so mae hwn yn mynd i fod yn newid i fi. Mae'r lefel yn... Ie, mae'n uchel, de. Be wyt ti'n gorau wneud i baratoi ar gyfer rhywbeth fel ta? Just fod on form, really. Felly mae o'n ad-lib ar y noson? Na, ti'n paratoi fatha... Paratoi flar out, de, a wedyn ar y noson wedyn. Ti'n just gorau gobeithio bod bod dim yn gweithio a bod chdi'n iawn, to. Wyt ti'n cael brwydra yn erbyn bobl wneud i'w mwy, wyt? Ie, mae fel top 32 i cychwyn efo. Pawb yn neud 2 funud yr un. Wedyn mae'r top 16 yn cael ei ddewis allan o hynna, syth bin. Wedyn mae hynna'n brwydro yn erbyn i gilydd, so mae'n un ar ôl. Diwadd. A mae'n cymryd lle dros 4 diwrnod. So mae'n digwyddiad mawr, to. Atgoffa ni pryd mae hwnna'n digwydd eto? Mis Awst cychwyn ar y trydydd yn tan y 7fed, dwi'n meddwl. A di'n cael ei ffrydio, neu fydd o i gael ei weld yn dda? Fydd ar YouTube o falle, de. Gyda nhw, mae yna llwyth o pobl yn dilyn nhw, so mae nhw'n cwmni enfawr, really, Beatbox Battle TV, dyn nhw. So ie, na, dwi'n excited. Chymlaen o hwnna. Bach yn nerfus? No. Asgo, dwi'n. Yn yr un Flowcase dwi'n yna, o'n i'n sal hefyd, ond o'n i'n fatha, fe rai fi jyst gwthio fi, so nes i gwthio fi. Ac dwi'n cofio deffro bore wedyn de, o'n i'n gallu symud pen fi efo ti, cos o'n i'n just sal. Ond nes i ennill. A llenwyd y bend efo bes hefyd. Ie, oedd o'n scum. Ond nes i ennill, so o'n i'n fatha, so o'n cool. Cerddoriaeth newydd ar y ffordd o gwbl? Oes, dwi'n cychwyn, dim llawer gen i ar y funud, ond dwi'n cychwyn prosiect newydd efo boi'r enw Martin Dawes. A Colin Damon, actually, o Band Press. A boi'r enw Henry Horrell. A da ni'n cychwyn prosiect o'r enw Bardd. Lle mae Martin yn gwneud kalimba a mae'n gwneud barddoniaeth. Dwi'n gwneud live looping, dwi'n gyda ni congas a percussion a guitars a falle. So mae'n mynd i fod yn prosiect really diddorol. So mae Pontio a Cyngor Cefyddyda yn bacin i fyny. So mae hwnna'n mynd i fod yn smart, hwnna'n cychwyn mis Ebrill. So erbyn diwedd y flwyddyn, dwi'n meddwl. Wel, gen i efo couple of gigs and a half. Da ni'n chwarae Pontio a Focus Wales a stuff. So mae hwnna'n rhywbeth fresh. Dwi'n eich ymlaen gael brec o stwff i hun a gael ehangu allan i thara. Ti'n perfformio efo Band Press Lleregu pen yma, felly dwi'n mynd i gadw chdi lot i hirach. Gobeithio eithin iawn, a diolch yn fawr iawn, pob lwc efo bob dim. Diolch yn fawr iawn. Thanks, Mae Ed.